s'asseoir. L'association Clair de Lune vous souhaite la bienvenue et vous remercie d'être venus ce soir si nombreux. Notre association se doit de dire officiellement sa reconnaissance à tous ceux qui ont aidé à la réalisation de ce spectacle. Merci à la municipalité, propriétaire de ce beau site qu'elle met à notre disposition. Merci à tous les figurants, dont certains ont dû assurer plusieurs répétitions. Place au spectacle. La lune blanche luit dans les bois. De chaque branche part une voix sous la ramée. L'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule noir où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament que l'astre irise. C'est l'heure exquise. C'était dans la nuit brune, sur le clocher jauni, la lune comme un point sur un i. Lune, quel esprit sombre promène au bout d'un fil dans l'ombre ta face et ton profil? Est-ce un ver qui te ronge quand ton disque noirci s'allonge en croissant rétréci? Qui t'avait éborgné l'autre nuit? T'étais-tu cogné à quelque arbre pointu? Et qu'il vente ou qu'il neige, moi-même chaque soir, que fais-je venant ici m'asseoir? Je viens voir à la brune, sur le clocher jauni, la lune comme un point sur un i. Au clair de lune, ce soir, nous allons voyager dans l'univers de l'eau. Nos amis les gouttes vont nous en faire toute une histoire qu'elles nous demandent d'écouter. Je ne suis qu'une goutte.
Je suis une toute petite goutte de pluie. Moi aussi, j'ai envie d'être goûtée. Je suis Claque, la goutte qui voyage dans les rivières. Et moi donc, j'en ai des choses à dire. Je suis Floc, la petite goutte d'eau qui tombe de votre robinet et que vous envoyez dans vos tuyaux. Nous sommes des gouttes d'eau. Flic, flac, floc. Et nous avons plein d'autres copines. Tenez, les voilà, regardez. Floc, flic, floc, elle fait tic et elle fait toc, la petite goutte d'eau qui tombe sur le carreau. Elle vivait dans un nuage et faisait de grands voyages. Elle a vu tous les pays avant de tomber ici. Elle fait tic et elle fait toc, la petite goutte d'eau qui tombe sur le carreau. Oui, c'est moi, Flic. Vous vous souvenez? Je suis une goutte de pluie qui arrive tout droit des nuages sur le jardin de la terre. Et vous savez, c'est moi qui l'arrose ce jardin. Parfois, je vous ennuie, je vous dérange, mais sans ma goutte, votre terre ne serait qu'un désert. Voici la météo pour l'ensemble du territoire. Au nord, pluie. Au sud, crachin. À l'est, averse. À l'ouest, ruine. Au centre, et plus particulièrement sur le village de Saint-Pierre-du-Chemin, grain et ondée. Du mois de septembre au bateau, faudrait des postes de caoutchouc pour patauger dans la gadoue, la gadoue, la gadoue, la gadoue. Coucou, c'est encore moi, Flic, la petite goutte de pluie. Je suis toujours là. Je sais bien que vous n'aimez pas me voir souvent, mais pourtant, j'en connais qui ne demandent qu'à me voir arriver.
abreuvent la terre de ces gouttes bienfaisantes, les escargots adorent glisser sur l'herbe mouillée et les champignons font leur apparition. Les cueillir à travers champs est un plaisir évident. Pense la coulmelle, plus grande, j'ouvre mon ombrelle. Je suis toute gelée. Regardez, quand je tombe, je suis toute blanche. Remarquez, je tombe sans bruit et je me sens légère, légère. Et puis, avec mes copines, nous sommes tellement jolies dans notre balai tout blanc. En voletant, ô pâquerettes, une à une, toutes blanches dans la nuit brune. Qui donc là-haut plume la lune, au frais duvet, flocons flottants, toutes blanches dans la nuit brune, la neige tombe en voletant. La neige tombe monotone, monotonement dans les cieux. Dans le silence qui chantonne, la neige tombe monotone. Une terre bien arrosée devient fertile, féconde. Aujourd'hui, comme hier, y tracer les sillons, semer, planter, jardiner, sont des gestes qui font le bonheur des gens de la terre.
fleurs resplendissent. Mais que serait-elle sans nos gouttes de pluie? Quand Flic et ses amis ne veulent pas descendre de leurs nuages, il faut parfois les chercher au bout de l'arrosoir. Très chaud, trop chaud, que la pluie ne veut plus tomber, que l'eau vient à manquer, que l'on n'en trouve plus nulle part. Au secours! J'ai fait un cauchemar. Il n'y avait plus d'eau. Dans les lacs, les sources, les rivières, les mares, les puits, les robinets. Il n'y avait plus d'eau pour manger et pour boire. Je ne voulais pas y croire. J'étais assise par terre, au milieu d'un désert, et les gens tout autour qui criaient. Il faut de l'eau, la tige de la fleur, les plumes de l'oiseau. Il faut de l'eau, nager comme un poisson, voler comme un bateau. L'atmosphère devient sombre, pesante. L'orage gronde, se rapproche et éclate. Les éclairs lézardent le ciel. Quand la foudre tombe, elle va parfois jusqu'à provoquer l'incendie. Attention, nous qui paraissons si fragiles, nous sommes la force de l'eau, la force plus puissante que le feu. Que feraient les pompiers sans nous? Coucou, vous ne m'avez pas oublié, j'espère. C'est moi, Floc. L'eau qui coule de vos robinets et que vous envoyez dans vos tuyaux. Vous ne pouvez pas vous passer de moi dans votre vie de tous les jours. Tenez, écoutez plutôt. Ah, mais ça tombe bien. On dirait un reporter avec sa caméra. Et monsieur, par ici, vous voulez faire un reportage intéressant? Ah oui, Alors c'est parfait. Je suis une goutte d'eau
et je voudrais bien raconter ma vie. Mais ça n'intéressera personne. Détrompez-vous, monsieur le reporter. C'est d'un intérêt capital pour tout le monde. Tenez, vous, par exemple, qu'est-ce que vous avez fait ce matin? Eh bien, ce matin, j'ai fait ma toilette. Ah, de l'eau. Et après? Après, eh bien, j'ai bu mon café. De l'eau. Et après? Après, j'ai rincé mon bol. De l'eau. Encore de l'eau. Et après? Eh bien, j'ai arrosé mes plantes. De l'eau. Et puis ce midi? J'ai bu mon pastis avec les copains. Pas de pastis sans eau. De l'eau. Encore de l'eau. Toujours de l'eau. Vous voyez bien, je suis d'un intérêt capital. Il a demandé que... Floch a bien raison. L'eau fait tellement partie de notre quotidien que nous ne prenons même pas conscience qu'elle nous accompagne dans tous les gestes de la vie. Monsieur le reporter a même oublié qu'il a certainement mis son linge à laver. Parce que aujourd'hui, c'est tellement facile. Il y a quelques dizaines d'années, nos grands-mères n'auraient certainement pas oublié ce détail. On fait pas vrai un matin, ils sont bien. Mais dis donc, que brouetté t'auras jamais fini pourtant tout. Que top drapia et puis torchin. Et tant que t'as ramassé tout linge au voisinage. Mesdames, j'ai fait la cuisine de près, mille de rein, au enfant de Grenouille. Ah, ben au moins, ta cuisine est prête pourtant tout. Eh bien, avant de partir, j'ai mis ma mojette au coin de la cheminée, comme tu, c'est bien tranquille. Au fait, as-tu appris que ta petite voisine Justine, elle allait avoir un drôle? Ah ben, je savais pas. Elle se marie pourtant qu'à la Toussaint. Elle a mis la charrue devant les bœufs. Ses parents ne vont pas être quintes. Eux qui sont aux vraies grenouilles de bénitier. D'après que sa mère, elle n'ose même plus sortir de la maison. Dame, sur l'arrivée chez les autres, à s'arrêter. Oh. Au fait, tout mardi gras, comment qu'on s'est passé chez toi? Comme d'habitude, ils ont fait la tournée d'autourticia dans le village. On s'est bien fini? Tu devais penser que les hommes n'avions pas bu que de l'eau d'eau pouée. On a fallu en ramener qu'une en borouette. Et t'es pas triste. Entre nous, chez nous, la bête est calme. Tiens, v'là Mélanie qui arrive. Oh tombé, il est fini. Il va y donner ma pièce. Le temps va pas durer avec lui. Tiens, Floch est toujours là. Il est vrai que des robinets, on en trouve partout. Et ils sont utiles. Ce ne sont pas ceux qui arrivent qui diront le contraire. Les cyclistes ou les randonneurs aiment faire la pause au point d'eau. C'est si facile d'en trouver.
Et puis l'eau du robinet est bonne. Elle vaut bien celle que l'on achète en bouteille. Quand on partait le bon matin, quand on partait sur les chemins, à bicyclette, nous étions quelques bons copains. Il y avait Fernand, il y avait Firmin, il y avait Francis et Sébastien, et puis Paulette. On était tous amoureux d'elle, on se sentait pousser les ailes, à bicyclette, dans le cœur un peu vague, pourtant de n'être pas d'un seul instant. Arrêtez, ça suffit. Vous avez fini de me gaspiller. Je ne suis pas inépuisable quand même. À travers le monde, l'eau si précieuse, si utile, n'est pas toujours d'une quête aussi facile. Pour beaucoup, l'eau au robinet n'est encore qu'une utopie. Au pays du Levant, l'eau semble moins lourde sur l'épaule, suspendue à chaque bout de la Gaule. La femme africaine parcourt parfois des kilomètres pour ramener à sa case l'eau qu'elle porte avec tant de grâce. Dans les montagnes du Maroc, l'âne ou le petit cheval ont beau dos pour transporter les bonbonnes de précieux liquides. Il faut casser la glace et la faire fondre. Au désert, les peuples nomades n'ont que l'oasis pour se rafraîchir. À travers le monde, au fil de l'eau, ô perles précieuses et rares, vie de la terre qui sans elle ne serait que désert. Au fil du temps, au fil du monde, au fil de la vie. À chaque instant. Floc et ses amis sont ainsi envoyés dans de gros tuyaux noirs, tantôt aspirés, tantôt refoulés,
elles ne se sentent pas bien. Quelle horreur! Oh là là, moi et mes copines, on a mal au cœur. Dans vos pays que l'on dit civilisés, vous me mettez en bel état. Après être sorti du robinet, vous m'inondez de mousse, de savon, de graisse, de déchets. J'ai même tourné en rond dans une machine à laver. Et vous me piégez dans des tuyaux pour finir dans les égouts. Pouah! Vite la station d'épuration. Au secours! Je suis en danger! Moi la petite goutte d'eau qui sort de vos tuyaux, donnez-moi la parole car la vie me rend folle. Moi la petite goutte d'eau qui sort de vos tuyaux, donnez-moi la parole car la vie me rend folle. Moi la petite goutte d'eau qui sort de vos tuyaux, vous devez m'écouter car je suis en danger. Mais que fait Flock? Elle boude ou elle rêve? Moi, je crois qu'elle rêve. Elle rêve, nostalgique. Revenons quelques siècles en arrière. Point de robinet, point de tuyaux, mais des fontaines, des jets d'eau. La petite goutte Flock est alors féerie pour les grands de ce monde. Louis XIV en a fait l'un des attraits de sa cour. Que résonnent les trompes, que jaillissent les fontaines, que la musique sonne et que brillent les feux dans la nuit.
Vous avez écouté Flic, la goutte de pluie. Vous avez entendu Floc, la goutte du robinet. Eh bien moi, c'est Flac, l'eau des rivières. Suivez-moi et je vous emmènerai en voyage jusqu'à la mer. Mon histoire est fabuleuse. Je suis née à la source du lait. Vous connaissez? C'est pas loin d'ici, à Saint-Pierre-du-Chemin, à 200 mètres d'altitude. J'étais d'abord un tout petit ruisseau, puis je suis devenue rivière. Maintenant, je me prélasse calmement dans la campagne et je veux vous parler de mes rencontres. Justement, voilà un petit pont de bois qui enjambe notre rivière et qui fait le bonheur des passants et des enfants. Chacun se penche pour regarder l'eau se faufiler et chantonner entre les galets. Pour Flac, quel plaisir de voir tout ce monde qui la regarde. Tu te souviens du pont pour traverser la guerre, pour passer la rivière tout près de la maison, le petit pont de bois qui ne tenait plus guère que par un grand mystère et de piquet tout droit. Le petit pont de bois qui ne tenait plus guère que par un grand mystère et de piquet tout droit. Puis je l'ai recouvert de rondins de bois vert pour rendre à la rivière son vieil air d'autrefois. Elle suit depuis ce temps son cours imaginaire, car il ne peut plus guère qu'une ou deux fois par an. Mais dans ce coin de terre, un petit pont bizarre enjambe un nénuphar au milieu des fougères. Pour aller nulle part, et pourtant j'en suis fier. Oh, les jolies demoiselles. Mais ce sont mes amis les libellules. Les beaux jours attirent les pêcheurs au bord de l'eau. Que ce soit sur le pont, dans la barque, sur les rives, chacun tire au bout de sa ligne une abondante friture. Le petit poisson et le pêcheur ont même inspiré une fable à La Fontaine. Un carpeau, qui n'était encore que fretin, fut pris par un pêcheur au bord d'une rivière. Tout fait nombre, dit l'homme en voyant son butin. Mettons-le en notre gibecière. Le pauvre carpillon lui dit en sa manière: que ferez-vous de moi? Je ne saurais fournir au plus qu'une demi-bouchée. Laissez-moi 4 devenir, je serai par vous repêché. Eh bien, soit, répartit le pêcheur.
Poisson, mon bel ami, qui faites le prêcheur, vous irez dans la poêle et vous avez beau dire, dès ce soir, on vous fera frire. Flac est ravie de voir les poissons abonder dans ses flots. C'est pour elle un signe de bonne santé. Petits et grands nagent, se faufilent et ne semblent nullement se soucier de l'appât du pêcheur. De l'été, la chaleur monte, que l'eau est bonne pour étancher sa soif. Après une longue promenade, la plus belle conquête de l'homme aspire à se désaltérer. Quelle aubaine cette rivière! Serpente calmement à travers notre campagne. Flac nous invite à savourer des plaisirs simples. Pique-nique au bord de l'eau, promenade en barque par exemple. Ces loisirs d'hier n'ont guère changé aujourd'hui. Goûtons un peu de nostalgie avec un retour aux années de la belle époque. Mon cœur dans la douceur d'un soir d'été. La barque glisse entre les fleurs de nénuphars blancs émacrés. Sous l'onde à peine frémissante qu'elle souffle tiède à caresser, parmi les lentilles frissonnantes nagent au fond des poissons argentés. Le vent léger fait onduler les herbes folles de la rive et furtivement vient sautiller une rainette bien trop craintive. Les saules plient vers le courant langoureux leurs tendres ramures dorées sous le soleil couchant, telles de longues chevelures. Arrêtez, s'il vous plaît, arrêtez.
Vous êtes en train de me polluer. Et d'abord, c'est interdit de droguer sur mes rives. Vous ne le saviez pas? Maintenant, il faut enlever l'air avec un outil. Voilà. Et oui, il n'est pas rare qu'au cours de leur long voyage, Flack et ses amis soient agressés par la pollution. Quelle horreur! Vous avez vu? Mes copines ont encore la nausée. Et mes amis les poissons n'ont pas résisté. Ils ont tous le ventre en l'air. Même dans la rivière, on vient me salir et me polluer. Quel gâchis! Qu'est-ce qu'on a bien pu rejeter dans les eaux? Des nitrates? Des pesticides? Des dioxines? Ou quoi encore? Mais enfin, arrêtez! Au secours, je suis en danger! Mais tant mieux pour elle, parce que là, les techniciens de l'eau vont s'occuper d'elle. On va la nettoyer, la traiter, et une partie rejoindra Flock au bout du robinet. Flack n'est pas prisonnière, puisqu'elle retrouve son lit et qu'elle continue tranquillement son voyage. Elle est déjà loin de sa source. De nombreuses petites rivières viennent lui donner la main. Elle est devenue le grand fleuve qui l'entraîne jusqu'à la mer. Mais alors, quel changement! D'abord, elle se trouve un drôle de goût. Elle est toute salée, comme l'air du paludier qui récolte le sel. Et puis des vagues
des barques, des voiliers, des baigneurs qui se prélassent sur la plage et d'autres qui pique-niquent dans les parcs. Flac va-t-elle regretter sa verte campagne où elle murmurait paisiblement entre les roseaux? Partout et la nature sera une véritable poubelle. Quelle société de consommation! Une tempête. J'ai peur. C'est la mer qui se déchaîne. Oh, elle vient sur nous. J'ai peur. Un raz-de-marée, la mer va tout emporter. J'ai peur. J'ai peur. Sauvons-nous. J'ai peur.
Après ses furies dévastatrices, elle retrouve son pouvoir de séduction. Malgré les traumatismes, la vie reprend son cours, avec son quotidien et parfois son désir d'évasion. Quittons la côte et prenons la route de l'océan. Voguons vers d'autres rivages. Le voilier vogue d'un pas effilé sur les vagues argentées où la mer a reflété le ciel aux rayons irisés. Le voilier, l'océan vient caresser ses courbes élancées et l'écume louvoyer sur sa coque efflanquée. Le voilier, frêle petit esquif, tu glisses tel une esquisse qui se pose sur la toile du peintre comme une étoile. Mais où allons-nous? La mer peut nous entraîner loin, très loin. Et pourquoi ne pas faire un petit tour dans les îles du bout du monde? Moi, la petite goutte d'eau, on vient me salir jusque dans l'océan. Ces cargos qui dégazent, ces marchands d'or noir qui laissent voguer des bateaux poubelles, responsables des marées noires, ils tuent les poissons, les oiseaux, et moi, je deviens noir, noir, noir. La terre se couvre de bitume. Les rivières écument de nitrates et pesticides, de phosphates et dioxydes. Sur l'océan, des cargos dégagent. Des bateaux poubelles éclatent. Les poissons ont le ventre en l'air. Et, pauvres oiseaux des mers, ils viennent crever sur la terre.
Flac et Floc et leurs amis, les gouttes d'eau, en ont assez d'être sans cesse polluées par nos modes de vie. Elles ne veulent plus rester au milieu de nos détritus. C'est fini. Elles vont nous dire au revoir et remonter dans les nuages. Ainsi s'achève sur notre planète l'histoire de nos amis, Flic, Flac et Floc. Elles ont retrouvé leurs nuages pour s'y reposer, en attendant de retomber ici-bas la prochaine fois qu'il pleuvra. Bien sûr qu'elles reviendront, puisque, quoi qu'il arrive, le cycle de l'eau se répète à l'infini. Soyons optimistes. Depuis quelques décennies, de nombreuses voix s'élèvent pour la protection de l'eau et de l'environnement. À nous d'en tirer les leçons et d'être vigilants. Le ciment dans les plaines coule jusqu'aux montagnes, poison dans les fontaines, dans nos campagnes. De cyclone en rafale, notre histoire prend l'eau. Plus de consommation et de pollution. Il faut tourner la page au gaspillage. Les enfants de la terre vous font une prière pour le respect de l'eau, que le monde reste beau. Changeons, prenons garde, sans quoi l'eau pour demain devient perle rare. L'eau court la planète pour l'homme de toute race, mais la pénurie guette, il faudra faire face. C'est vrai, la terre est ronde, mais qui viendra nous dire qu'elle est pour tout le monde et les autres à venir? Nous voguions en silence. On entendait au loin, sur l'onde et sous les cieux, que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence des flots harmonieux. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les délices rapides des plus beaux de nos jours. Ô lac, rochers muets, grottes, forêts obscures, vous que le temps épargne ou qu'il faut rajeunir, gardez de cette nuit, gardez belle nature, au moins le souvenir. Plus tout ce qui le voit, plus et tout ce qui s'en soleil, venez, et entrez dans la danse, venez, laissez l'insouciance, venez, je sais que bien plus que le rêve, on peut partir, bien plus que le rêve. Qui
un peu la main. Allez Yolande, va rejoindre ta troupe. Ben voilà, on la remercie, Yolande Geffard des Saint-Pierre-du-Chemin, la metteur en scène de ce spectacle. Comme quoi tu vois, tous les figurants sont contents de ton travail. C'est une belle récompense pour toi. Eh bien, messieurs, mesdames, mademoiselles, on vous remercie beaucoup pour ce spectacle, d'être venus si nombreux ce soir. Les gens de Saint-Pierre-du-Chemin vous remercient, et tous les figurants qui sont la plupart de la commune. Moi je m'improvise, je suis régisseur technique, mais je parle au micro, je trouve fort. Donc on vous remercie beaucoup et on vous dit peut-être à l'année prochaine. Merci à vous tous, au revoir, bonne fin de soirée.